Anubhāvato yakkha neva dadanti gedanaṃ. Yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ anupariddubdho ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ tathāgataṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā na nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပဋ္ဌာန်းညောင်သော ပွင့် အမွန်းပါဘုရား။ Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā saranti yo. Lohitā lohitāsāvā, odātodātharanti yo. Tamā tamā ca majjhattā, pavassanti pavasarā. Evaṃ sabbaraṇanti yo dhātu me bhagavā sīle. Paṭṭhānaṃ ananussusaṃ paṭhañcāhu, sammasandassa အနုလိုမ်း ပတိလိုမ်း အဆုံးအစမ်း အဖန်ဖန် ဆင်ခြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ Nīlā စံတော် မုဆိတ်သော မျက်ဝန်းတော်တကိုယ် စိမ်းညိုသော အရပ်ဌာနမှာ Nīlā ပြာညို ခွာညို ရတနာညို ကဲ့သို့ စိမ်းတစိုစို မြသားလိုဖြင့် ညိုမှုန့်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nissaranti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ခုံကလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်သာလျှင် အဆန်းတကြယ် ကွံမြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītāsā သိင်္ဂီရွှေလျောအရေးတော်မှလည်း pītā မဟာလှေကား ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည်ထိန်ကြီး ပေဝင်းပပဝင်းကုန်သော ranti ရောင် ရွှေဝါရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကျွဲကျွဲအံ့ဩဝဲသာလျှင် ဆန်းတကြယ်ကွဲမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Lohitaṃ အာတော်ရှာတော်နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဘဝါတော်လက်ဘဝါတော်စသောကိုယ်တော်စိတ်စိတ်မှ lohitaṃ ခေါင်ယမ်းနှင်းဆီကမ္ဗလာနီနှင့် ပြာနီအလှပတ္တမြားအဆင်းရှိကုန်သော ābhā နီရောင်ဝင်းလျက်ရောင်ညီတော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကျွဲကျွဲအံ့ဩဝဲသာလျှင် အဆန်းတကြယ်ကွဲမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Odhāta ဆွဲတော်သွားတော်မျက်ဖြူတော်အစုံ အုံနှလုံးခေါ်မွေးရှင်တော်ဓမ္မ odhātaraṇī ရော စပါးကြက်ရုံးစွန်မန်းကုန်းနှင့် ငွေထုံးပေါ်ဆိုင်စိန်ပန်းကိုင်အတူဝေလဲတော်ဘွဲ့ဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွေးစင်ကြယ်သောရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေထောင်လထောင်ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာနဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကျွဲကျွဲအံ့ဩဝဲသာလျှင် အဆန်းတကြယ်ကွဲမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Tāmaṃ tāmaṃ အထက်ဆန္ဒတော်တလျောက်မှ အောက်ခြေဘဝါတော်တကိုယ်ထိုတို့ ကိုယ်တော်စိတ်စိတ်တို့မှ ninsithasaṃ ခရမ်းသွေးအရောင် မရမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေတပြောင်ပြောင်သပြေရောင်စင်ကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမောင်းသောရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း pabhassarāsā နတ်မီးအရောင် လျှပ်စစ်မီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်ဝဲလဲ ကြက်ရှာပြန်စိန်ရောင်ထွက်သကဲ့သို့ ရိုးရိုးရက်ရက် ပြိုပြိုပြက်သောရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း pabhasanti နေထောင်လထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကျွဲကျွဲအံ့ဩဝဲလျက် အဆန်းတကြယ်ကွဲမျိုးတော်မူကြလေကုန်၏။ Evaṃ ဤသို့ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်ဂုဏ်တော်အထူးကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင် sapaṇṇaraṇīyo အညိုတဖြာအဝါတလီ အနီတစုအဖြူတရောင်အမောင်းတချက် ပြိုပြဲငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်ဆိုင်အပြိုင်ပြိုင်ကို စုပိရရှိတော်မူဝေထသော Bhagavā ဘုန်းတော်သရဖူဆောင်းတော်မူ၍ အောင်သူညွေရုံအထွက်ဆုံးလည်းဖြစ်တော်မူဝေထသော သော ထိုသုံးလောကညွန့်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် me ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်းဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ်ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွမ်းမသမုတ်အကျွင်တို့၏ Thire ဆန်းကနိုင်မြိုင် ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နောင် ဦးခေါင်းတွင်ကို တောင်ထွက်ပေါ်၌ Dhātu ပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံစကားလျက် တဏှာကိန်းဝေတော်မူလဲပါ သုံးလောကအုပ်ရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်းကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ ဘဂဝင်ဘုန်းလှိုင် နှုံးမြိုင်တူကင်းဘက်ကွာ၍ စัจ ကြာမင်းစီ ပြည်ကြီးဖြစ်တော်မူဝေသော တိဝပါရဂုံ တရားမူရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ငါးမန်းနှင့်ပုလ္လင်ဘွေထွေမြေတမွေးဝဲ ရွှေဝတ်လွှာမောင်းကြားပရုံသို့ အစုံလေးလီခိုင်နှင်းဆီကို လှမ်းမီစွတ်ချွေ၍ ကရွတ်ခွေဝတ်စဲမှလွတ်ထဲတော်မူပြီးနောက် သတ္တာ သတ္တနဝတာလီကိန်းရာဤဖြင့် ခိုမီပြောင်းစံတော်မူဆဲအခါ ရတနာကရသတ္တဟဝဲ ဓမ္မနှင့်ကျဲ သမုတ်နယ်သို့ စံကျဲနယ်ဝင်းပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို ထောက်လမ်းမြူးကွင်း ရွှေဉာဏ်တော်လွင်လေသော ရောင်ညွန့်ရောင်စွယ် ရွှေဘုန်းတော်ချယ်သောကြောင့် သပ္ပလွန်မဆုံး မိုးလုံးတပြင်ဝေ အပြန်မရပ်တန့်ဘဲ မဆန့်နိုင်တဝေဝေ ညိုရွှေနီဖြူအဆူဆူ ထွေးရှက်လျက် နီမောင်ရောင်ထွက် လျှပ်စီး၍ လက်သလုံး ပြိုးပြက်တငွါငွါ ရောင်ခြောက်ပါး ရောင်ခြောက်ရောင်စုံ ကစားလျက် လောကဓာတ်တိုင်များကို ဖြန့်လွှားအုပ်ချုပ်တော်မူကြလေကုန်သတည်း။ ရောင်ညီတော်ညွန့်ဖူး ထွေးချက်လူလိမ် ရောင်ညီတော်ညွန့်ထွေး ရောင်ညီတော်ညွန့်ဖူး ထွေးရှက်လိမ်လူလွင်လျက် မြူခွင့်တော်မူစေရာအကြောင်း ယေသမုဋ္ဌံ ဧကံဧကပဌာနဟု နေရာထူးဆန်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ရွှင်လန်းသောညကတိုင်း သမာဓိဖန်ကတိုင်းဖြင့် ထန်ကတိုင်းပြီးသာစွာ စေတနာအထွတ်မြတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဇော်မူကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vī Vimānaṃ saṃyuttagāṇaṭṭhamānaṃ, taṃ samuddaṭṭhānassa rūpānaṃ ādhipati paccayena-paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karuṃ katvā, ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ādhipati paccayena-paccayo. Anantarapaccayo hoti, cakkhuviññāṇadhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamanodhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Manodhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamano-dhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Manodhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamano-dhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Manodhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamano-dhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Manodhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamano-dhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Manodhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantara, ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Samanantarapaccayoti hoti. Cakkhuviññāṇadhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamano-dhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Manodhātu, taṃ saṃyuttagassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ saṃyuttagānassa dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. sotaviññāṇadhātu taṃ saṃyottakasatthama manodhātuyā taṃ saṃyottakañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ saṃyottakasatthama manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyottakañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo ghānaviññāṇadhātu taṃ saṃyottakasatthama manodhātuyā taṃ saṃyottakañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ saṃyottakasatthama manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyottakañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo jivhāviññāṇadhātu taṃ saṃyottakasatthama manodhātuyā taṃ saṃyottakañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ saṃyottakasatthama manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyottakañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo kāyaviññāṇadhātu taṃ saṃyottakasatthama manodhātuyā taṃ saṃyottakañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ saṃyottakasatthama manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyottakañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara ye ye dhammā uppajjanti cetasikkā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. ခတ္တာရော မဟာဘူတာ အညမည နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဩဂန္တိက္ခဏေ နာမရူပံ အညမည နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ စိတ္တစေတသိကာဓမ္မာ စိတ္တသမုဋ္ဌာနရူပါနံ နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ မဟာဘူတာ ဥပါဒရူပါနံ နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ စက္ခာယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ သောတာယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဂါဏာယတနံ ဂါဏဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဇိဝါယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ကာယာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ယံရူပံ နိဿယ မနောဓာတုစ မနောဝိညာဏဓာတုစ ဝတ္တန္တိ တံ ရူပံ မနောဓာတုယာစ မနောဝိညာဏဓာတုယာစ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ နိတယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဥပနိဿယ ပစ္စယောတိ။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ ကုသလာနံဓမ္မာနံ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ အကုသလာနံဓမ္မာနံ ကိဉ္စီ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ အဗျာဂတာနံဓမ္မာနံ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အကုသလာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ အကုသလာနံဓမ္မာနံ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အကုသလာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ ကုသလာနံဓမ္မာနံ ကိဉ္စီ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အကုသလာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ အဗျာဂတာနံဓမ္မာနံ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ အဗျာဂတာနံဓမ္မာနံ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ ကုသလာနံဓမ္မာနံ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာဓမ္မာ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ အကုသလာနံဓမ္မာနံ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဥတုဘောဇနံပိ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုဂ္ဂလောပိ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ သေနာသနံပိ ဥပနိဿယ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရေဇာတ ပစ္စယောတိ။ စက္ခာယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ ပုရေဇာတ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ သောတာယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ ပုရေဇာတ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဂါဏာယတနံ ဂါဏဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ ပုရေဇာတ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဇိဝါယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ ပုရေဇာတ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ကာယာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ ပုရေဇာတ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ တံ သံယုတကာနိစ္စဓမ္မာနံ ပုရေဇာတ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ Satthāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ မမျိုးတကာ nissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ မမျိုးတကာ nissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ မမျိုးတကာ nissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ မမျိုးတကာ nissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ မမျိုးတကာ nissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ မမျိုးတကာ nissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ မမျိုးတကာ nissa dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ karatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajivhindriyaṃ karatā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapacayoti. Jhānaṃ ghāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. maggapaccayo hoti, maggaṅgāni, maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino, aññamaññasampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti, rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā parūpānānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā parūpānānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ မမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ နှမျိုးတကား နင်္သာ ဓမ္မာနံ အဝိကတပစ္စယေန ပစ္စယော။ Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca သရစေတနာ ဝီဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံးစံငွေသို့ လက်ဝှေ့စေကြောင်းဖြစ်သော ဤမဟာပရံပရိတရားတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံကုန်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာ မင်္ဂလာကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံပါစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ်ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ ဥဒုံအလုံးစုံကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓု ခေါ်နိုင်ကြပါစေတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲနည်းများမဟူ အလှူဒါနတို့ကို saddhāya ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိ ပကတိပြုခြင်း ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တမြတ်သီလတို့ကို rakkhantu မကျိုးမပေါက် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာကမ္မဋ္ဌာန်း၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgataṃ saccavāḷa gabhā လောကဓံ အရပ်ရပ်မှ စိတ်ဓာတ် ညစ်ညမ်း ရောက်လာကြသော devatā နတ် ဗြဟ္မာ အပေါင်းတို့သည် kissantu သာဓု အနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျား သံညည်း ပြုပြီးလေကြ၏။ မိမိတို့နေရာ ပျော်ဝယ်ရာ ရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤသို့ပြုရ မြတ်ပုညကို ကြည်ရာ မြင့်အောင် မြင့်မိုရ်တောင်ဦး မကကျူးသာ ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရညပါစေ အမျှဝေ၏။ မသေနိစ္စ ဤကာယကို ဆောင်ထားပေးတတ် ကိုယ်စောင့်နတ်လည်း မလတ်စေရ ပေးဝေငှား၏။ မိတ္တဆွေညာ ဆရာသမား ဘိုးဘွားကစ ယမရာဇာ ဒေဝယက္ခ ဣန္ဒဘုံမှာ အာဂသနတ် အထူးမှတ်၍ မပြတ် ပုညကုသလကို ရကြပါစေ အမျှဝေ၏။ သဗ္ဗေ သတ္တာ သတ္တဝါ ဟု နာနာလောက အနန္တတွင် မပြတ်စဉ်က သတ္တဝါ သဘုံကို ဝါနှင့် ဝိညာဏတည်တည်ရှိ ခုနှစ်ပါး များစွာ လုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယအား အမျှကုသိုလ် ပေးဝေလို၏။ ထိုကုသလ ဤပုညကို အမျှရကြသည် ဖြစ်စေသော် ဝဋ်သုဉ်သရေ ဤမြေပန် သုသီလ အတုလည်း သက်သေအမှု တည်ပါစေသော်။ အားလုံး ကုသိုလ်အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကုသိုလ်အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကုသိုလ်အမျှ ကုသိုလ်အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။